Lah roh ke. Awai kupeuingat, ka ék keunoe jeuet, nyang penting beumeuetika. Masalah beda pilihan hana meudaleh. Kalau kupeugah ilôn. Mesti benar. Karena uroe nyoe nyang mungkin hana galak bansa Aceh bersatu. Mungkin nyang uroe nyoe hana galak teuntara-teuntara bersatu, Tripoli bersatu kembali lam garéh 02. Nyan lôn peugah kemungkinan aneuk-aneuk miet Jawatran. Jawatran nyang uroe ka jeuet basa Aceh. Karena awaknyan hana meudeh meunoe jih. Karena merdeka pih jih tinggai di Aceh, hana merdeka pih tinggai di Aceh. Ijih hana dukung 02 pih tinggai di Aceh, dukung 01 tinggai di Aceh. Ijih hana ideologi sinan. Jadi pasti nyang akan ditanggapi lagèe nyan. Ha, jadi lôn pike meunan, meunyoe ureueng droeneuh ureueng Aceh, ya pasti akan neuteurimong meunyoe ureueng ajak bersatu kembali. Ha, meunan maksud jih. Meuawak Jawa Sarem ka dalam 02. Peue tapike lom bansa Aceh nyoe ka jak lam boh-boh, hana muphom cap pih. Meujawa ipai teugrek ka jak nyang tanyoe 02. Hana peue pike lé bansa Aceh. Ya, makanya lôn peugah hai Teungku separatis, ya awak ko, ya, di awak transmigran nyan, awak Jawa nyang ka jeuet basa Aceh, awaknyan hana meudeh meunoe. Kadang-kadang jih piléh 01, hana meudaleh jih. Piléh 02, hana meudaleh jih. Apalagi uroe nyoe, awaknyan mantong ka piléh 02. Kon ka lagak that. Ho lom, ho nyang lagèe ék. Rimueng. Hana lom mengikut, kiban cara keuneuk peuék. Jadi jih minimal follow jih. Ha, lagèe nyoe, aneuk laôt, follow, lôn peuék, langsung lôn peuék. Ha. Kiban keuh. Panglima KPA Australia, luar nanggroe. Assalamualaikum, Teungku Jaki. Waalaikumsalam. Salam. Jadi di lôn nyoe meumandum lam grup nyoe, lôn hormat. Di lôn teutap 02, si Banda Aceh 02, Bireuen 02. Nyan ban sagai. Jroh. Ya, nyan sagai lôn pendapat lôn sagai, laén hana lôn. Walaupun yo lewat nyoe lôn teutap nyan sagai. Good. Nyan ban ka selamat Teungku Jaki. Jadi nyang lakèe ék keunoe ka lôn peugah. Nyang deungoe keulayi lé nyang di miyueb. Lakèe ék keunoe phon follow. Nyang keudua, watèe ék beumeuetika. Masalah beda pilihan hana meudaleh. Nyang bèk nak seurang lôn. Meunyoe neuseurang lôn, rhot u yup. Karena uroe nyoe nyang lôn peugah untuk masalah 01, 02. Hana kupeugah untuk kepentingan lôn sinan. Ha, oke, lanjut ngaji yuk. Jadi tanyoe hana peureulèe tapeubuet gob dah. Ki droeneuh hana peureulèe, hana peureulèe. Dong nyang keuteugah bak lôn. Nyan ban. Kasih keunoe beuh. Jot. Ha, nyak ngaji yuk nyang ka droe peugah haba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn deungoe ilèe beuh. Oke, lanjut Teungku ngaji yuk. Nyan droe kan lakèe ék, peue nan keuneuk peugah, peugah aju. Lanjut Teungku Ampon Jimmy. Iban cara lé watèe ék keunoe, beulajeuet beuneutém peugah haba meusikrek. Ya, assalamualaikum Teungku Syeki. Seperti bèk peuleumah moto, seperti iblok dia. Iblok tu bèk peuleumah moto, iblok. Assalamualaikum Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Ampon Jimmy, lanjut. Ya. Lagèe nyoe Teungku Syeki. Tanyoe meunyoe tarab persatukan bangsa-bangsa, bèk tapeugah bak laén-laén nyang keturunan Jawa, keturunan Tran, bèk lagèe nyan. Pi peucit tapersatukan seluruh bangsa Aceh, kiban cara beujeuet tadukong Mualem. Ya. Göt, memang di Aceh nyan na transmigran, Teungku. Di tanyoe uroe nyoe nyang tapeugah memang nyan asli jih na. Kon berarti ta-usé awaknyan, padahai na lôn peugah usé awaknyan. Memang di Aceh nyoe na suku nyan. Na suku nyan nyang uroe nyoe mari geutanyoe mandum bersatu. Cuman ureuëng nyan jeuet geupiléh 01 silakan, 02 silakan. Cuma meunyoe lam ideologis, umum jih ureuëng nyan hana nyang KK. Ha, nyan lôn maksud. Kon berarti ta-usé awaknyan, hana. Justru tapeusaboh mandum. Mandum keuturonan nyang na di Aceh, tapeusaboh. Meunan Teungku Ampon Jimmy. Nyan ku. Harab tanyoe nyoe Teungku bersatu, walaupun jih keuturonan Jawa, transmigran ka treb tinggai di Aceh, jih ka carông bahasa Aceh. Jika perlu tarangkul awaknyan, tarangkul awaknyan tabersatu, bèk na peucah beulah lé. Göt, maka jih lôn peugah bunoe, di Aceh nyoe na keuturonan-keuturonan nyan. Jih na lhèe boh level di Aceh nyan. Na di dalam memperjuangkan Aceh Merdeka jih, na keuturonan nyang hadir u Aceh, ureuëng masôk kheun. Jawa, Batak, Padang, nyan mandum ureuëng-ureuëng masôk nyan. Kon asli daripada ureuëng Aceh. Nyan memang nyan na. Nyang keudua, na bansa Aceh, gobnyan meunyangkot deungon masalah peujuangan Aceh Merdeka jeuet gobnyan, hana pun hana meudaleh, hana that rayeuk tuntutan gobnyan. Nyang keulhèe, ureuëng Aceh nyoe memang ureuëng maté-maté beujuang. Harus nyang itamong lam teuntra, itamong lam peutinggi, itamong lam rakyat. Tapi ureuëng nyan cit uroe Tuhan, alat jeuet beumeurdeka Aceh. Nyan na golongan nyan. Ha, jadi nyan meunan. Tapi mandum keu nyan memang tapeusaboh. Tapeusaboh. Cuman meunyoe meunyangkot bicara masalah Aceh Merdeka, kadang-kadang ureuëng nyan hana talibatkan mandum. Pajan jeuet talibatkan watèe na keupeuntengan, peue referendum, peue revolusi, peue lagèe prang beurokon. Toh-toh nyang tem. Ha, meunan Teungku Jimmy. Buet laju lé. Contoh, si Robert. Nyan Robert rakan lôn ngon si Teungku, peue kheun, Arjuna. I kamoe lhèe watèe i Banda Aceh ya. I Robert nyan adalah keuturonan Padang. Tapi jih tamong lam ideologis. Kon hana mandum. Ha, tapi umum jih awaknyan han itamong. Sidroe-droe na. Meunan cit Jawa. Le that Jawa nyang tamong lam ideologis bantu. Tapi hana mandum. Nyan makna jih meunan. Bèk hana teumoe salah paham. Oke? Ha, nyoe ilôn ka asa inoe. Ka asa adoe Abu Salam dan pada ureuëng-ureuëng mandum, tarik diri lé siat, kemudian tu baru talanjut lom. Peue keu untuk lheueh seumayang asa, karena nyoe hana MD. Untuk meunyoe hana MD di ateueh, nyang lôn kuaturkan dipeuék boh lolo. Nyoe akan diblok akun nyoe. Kadang nyoe akun nyoe akun mahal. Kadang tinggai 4 uroe teuk atau 5 uroe teuk, lôn harus lôn bri penerangan-penerangan tentang pilkada nyoe. Meunan tu. Soe nyang siap jeuet keu MD meunyoe bèk peureulèe tôb. Ha, lôn teungoh aja, lôn lagèe na lôn peugah. Ha, jadi meunyoe ka lagèe nyan, lôn lakèe meu'ah bak ureuëng droeneuh, seumoga eunteuk jeuet talanjutkan lom. Leubeh dan kureueng, lôn lakèe meu'ah. Ha, meunyoe na keusalahan dan keusilapan haba lôn, terutama lôn ingin lôn tarék kata-kata jih jeuet menyangkut bansa keuturonan transmigran, nyan lôn tarék. Mandum tanyoe bansa Aceh, baik nyan dari suku Jawa, suku Batak, suku Padang, dan peue mantong nyang na di Aceh, mari bersatu padu, geutanyoe saban-saban tapeukong 02. Meunan, tapeukong 02, semoga Aceh terus jeuet tabangun bersama-sama kembali. Tetapi ketika na di antara ureuëng droeneuh mantong hana cocok deungon himbauan nyan, nyan hana masalah. Silakan, nyang penting bèk karu-karu. Nyang bèk tameupaké-paké, nyang bèk tameungancam-ngancam di antara geutanyoe. Karena uroe nyoe tinggai 6 uroe teuk sagai. 6 uroe teuk sagai, mudah-mudahan tetap gubernur ukeue nyang menurut presiden harus dimat di ureuëng-ureuëng nyang na di dalam perjuangan atau ureuëng-ureuëng nyang na dalam garéh ideologis. Ha, baik nyan rakyat biasa, tapi rakyat nyang ideologis. Baik nyan teungku-teungku, teungku nyang ideologis. Sekalipun Jawa sekalipun, nyang ka lheueh peugah, atau suku laén. Nyang kira-kira nyang meuideologis, contoh lagèe Robert umpama jih. Nyan ureuëng Padang. Ketika ureuëng nyan mampu melanjutkan perjuangan atau mampu mengambil sisi di pilkada, baik nyan bupati maupun keuchik, hana meudaleh. Yang penting nyang tainginkan Aceh ukeue dimat gubernur, bupati, keuchik adalah ureuëng-ureuëng nyang na rasa ideologis. Ha, lagée nyan mantong. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ceki. Dot. Oh, nyoe mun tanyong bacut Bang Ceki. Nyo. Nah, jinoe di seluruh Aceh, le that kombatan nyang na di pelosok-pelosok desa. Tapi awaknyan hantom pernah merasakan mangat jih perdamaian. Bahkan na rumoh nyang ditot masa konflik barokon, gohlom seulusoe lam Ka teutangkap, ka teutangkap, hana peue panyang that lôn keuneuk tôb bah. Nyan ata masa nyang awai, kon droeneuh peugah, awai lôn peugah-peugah. Nyang peureulée tapeugah inoe dan ukeue. Inoe dan ukeue, kareuna na dua boh kandidat, arak sibui pun inoe dan ukeue. Akon ata awai. Jadi inoe dan ukeue nyoe kheueh, semoga Aceh nyoe beutôi-beutôi lagée taharab di tanyoe, Amphon Jimmy. Dot, assalamualaikum warahmatullahi. Undum, ilôn droeneuh menjadi panutan nanggroe Aceh Darussalam nyan. Neuturi toh nyang beutôi, toh nyang salah. Apabila ka taikuti nyang salah, tateubiet dari nyan. Bék malée geutanyoe, bék ego geutanyoe. Luar biasa droeneuh Bi Ceki. Assalamualaikum. Jadi, memang perjuangan hana meuhasé, maka geutanyoe saling ancam-ancam, saling teubiet-meuteubiet dari seuh, dari komando. Hanjeuet tapeusalah. Maka di lôn nyang jeuet kusampaikan adalah secara ideologis teutap hanjeuet kubeutôi lagée kiban seulama nyoe. Harus tanggung jaweueb. Meunan cit malée mawöt harus tanggung jaweueb. Arak uroe nyoe pun mantong kulakée tanggung jaweueb. Maka nyoe dasar, meunyoe peureulée talakée tanggung jaweueb secara ideologis, berarti geutanyoe ureuëng-ureuëng ideologis meusaboh. Meusaho, nyan tujuan lôn. Maka walau nyoe bak 02 talakée tanggung jaweueb. Meunyoe bak sibui hanjeuet talakée tanggung jaweueb. Kareuna jih peuleueh droe. Kée kon ureuëng yue muprang awak kah, kée kon peutinggi awak kah. Ikée cit ureuëng anti that peujuangan. Beuka lakée tanggung jaweueb kée. Jih meusu meunan. Nah, nyoe dasar, maka lôn harôh lôn yue keumbalikan bansa mandum lewat 02. Kareuna peue? Geutanyoe jeuet tameusapat, jeuet tameurapat. Apabila teunyata ukeue mantong lagée sot, lagée sot, geutanyoe ka sép keukuatan. Ka jeuet tacok sikap, beu referendum, beu muprang lom, beu revolusi ka jeuet. Tapi meunyoe uroe nyoe tapeucah-peucah, rot déh siteungoh, rot noe siteungoh, kiban cara keuneuk peugöt peugerakan Aceh Merdeka lom? Atau kiban cara talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf? Nyoe dasar Teungku Robert, maka lôn harôh lôn cok sikap. Maka lôn surukan keumbali, banmandum bansa Aceh beusatu, santri, mahasiswa beusatu, Tripoli keumbali beusatu. Oh na, Din Kapla, hana geutem lé kareuna gobnyan ka teulanjur. Na mangat si angén. Ka geumeunan, nyang bék tameupaké gobnyan. Bah tajok hak gobnyan keudroe geuduek sinan. Nyan nyang lôn maksud. Meunan cit teuntra. Nyang peugah droe singa, nyang peugah droe rimueng, nyang peugah droe mantong cagée, beudôh meusaboh droe. Hanjeuet sagai-sagai biarkan sibui nyan meunang. Peue hareuem meunang. Meunan cit hanjeuet tabiarkan Muzakir Manaf talo. Peue hareuem talo. Nyang jeuet teurimong meunang. Nyoe barô tapeuleumah bak Jakarta. Ureuëng Aceh hanjeuet main-main meunyoe ka meunyangkot hareuga diri. Nyoe nyang lôn maksud Teungku Meutuah. Meunyoe droeneuh hana neutem lé, apa boleh buat? Hana peue nak peusalah lôn, hana peue nak fitnah lôn. Kareuna bak Muzakir Manaf pun lôn kon tim sukses. Nyoe sampoe uroe nyoe lôn Bandung. Nyoe watée bak sibui, cit na lôn lôn Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham. Watée ka lôn teubiet nyoe, berarti bak sibui hana pat jeuet lé tagunakan. Lôn hanjeuet kuat peujuangkan bak ureuëng nyang mengkhianati, bak ureuëng nyang memang ingin menghancurkan perjuangan nyoe sepanjang masa. Kon bak ureuëng nyang jeuet talakée tanggung jaweueb. Nyan nyang lôn maksud. Tapi meunyoe bak Muzakir Manaf, walaupun seulama nyoe nyan secara ideologis teutap ka mengkhianati, talakée tanggung jaweueb. Arti jih nyang hanjeuet tapeugadôh ideologi, nyang hanjeuet tapeugadôh peujuangan. Nyoe nyang lôn maksud. Maka leubeh göt geutanyoe tapeuseulamat 02 uroe nyoe, seumoga beuteupeue oleh Jakarta, bansa Aceh nyoe kon bansa jeuet dipeumaén-peumaén lé awaknyan. Teutap keutika berhadapan ngon ideologis, keutika berhadapan deungon hareuga diri, bansa Aceh teutap meusaboh. Nyoe nyang peureulée tapeuleumah Jakarta. Toh bukti meusaboh, tapeutalo 01, tapeumeunang 02. Nyan bukti bansa Aceh ka meusaboh. Meunan Teungku Robert. Luar biasa, Abi. Pelajaran ataupun pengalaman droen menjadi pelajaran bagi kamoe, bagi cucoe aneuk bangsa. Apabila ka lheueh taikot namun arah jih ka berbeda, nyoe tanyoe harôh tagisa balik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Semoga droen meupanyang umu, mudah raseuki geubri lé Allah. Beuék neubi, beuék neupeujeulahkan kiban nyang seubeuna-beuna keujadian jih di Aceh. Bék dipeubangai kamoe, Abi. Bék dipeutamong kamoe bak hal nyang kon-kon. Neupeutrang Abi meunyoe dipeubuet hana lé beutôi lagée kheun bansa Aceh nyoe. Pantang peudeueng meubalek sarong, pantang rincong meubalek mata, pantang ureuëng di teungoh kawöm, pantang huköm ngon adat tapandang teumeunang mata. Lôn, sibagai bansa Aceh, sibagai generasi masa depan Aceh, droeneuh ureuëng tuha nyang meunjadi panutan kamoe bansigom bumoe Aceh nyan. Allahu Akbar. Super elegan. Nyoe lôn peukuat lom. Maka pakon lôn kuma habéh-habéh? Kareuna ureuëng Aceh nyoe galak that deka. Nyoe meunyoe hana tapeugah deka siuroe watée tatamong lam kamoe iteunak ma teuh. Tapi watée keuneuk peuhadab lagée nyoe, bahwa nyoe peureulée tapeuleumah bak Jakarta, bahwa bansa Aceh ka meusaboh droe uroe nyoe kali. Teuntra ka, hai tem. Nyoe gawat, hana mandum. Nyan kon ureuëng-ureuëng nyang deka-deka ortodok triple. Nyang deka-deka nyang fanatik triple. Deka-deka nyang pungo triple. Nyan nyang hana mengerti. Nyan ureuëng nyan hana ubat. Untuk tapeutrang di era modern pun hana awaknyan. Karena bagi awaknyan deka-deka nyang penting. Nyang penting Aceh nyoe negara, nyan nyang penting. Hana itu peue. Geutanyoe berjuang untuk tapeugöt negara, kon kana negara. Nyoe nyang hék. Maka peureulée proses jih. Dalam peugöt negara, nyoe contoh Timor Timur lôn peugah Teungku Robert. Nyan Timor Timur nyang berjuang lhée sagai. Ha? Ramos Costa, si Jimmy, na sidroe teuk hana kutusoe ka tuwoe nan awaknyan. Baru si nyang di dalam nanggroe si Sasana Kusmo. Ya kan, Sasana Kusmo idrop, nyan jeuet keu tumbal untuk dinyatakan bak Inggris, dinyatakan bak Australia, dinyatakan bak Portugal bahwa Indonesia uroe nyoe hana demokrasi. Nyan tok alasan. Nyan tok alasan imen. Nyan tok alasan. Maka di Timor Timur hana mita permusuhan ngon Portugal. Padahai Portugal nyan keuh nyang sia-siakan, nyang ditinggalkan tanoh Timor Timur lagée aneuëk hana ibu, hana yum lé. Tetapi awaknyan teutap jak lakée dukungan phon bak Portugal. Hai Portugal, kah bantu kée, uroe nyoe kamoe hai meuteumé udeb lam Indonesia nyoe. Maka Portugal ditelepon langsung Australia. Karena lewat Ramos Costa inan. Dipeugöt pertimbangan ngon Australia, baru di Australia ditelepon Inggris. Ban ditelepon Inggris, mama Inggris nyan cit ma pada dunia, ma pada Amerika, induk pada Amerika. Maka hana lé dawa. Nyoe cara-cara gob mita sokongan dukungan. Hana ramé-ramé gob dilibatkan. Ha, rakyat nyang jak u glé, jak u glé, nyang meukat-meukat, nyang jak PNS, PNS, nyang macam jak aju, nyang teuntra-teuntra TNI jak aju, hana beungéh-beungéh di gob. Maka nyang dipeugöt adalah karena itu peue untuk saboh-saboh nanggroe mereka beuna sokongan internasional. Geutanyoe hana, deka, deka tiep uroe. Dia, tapi sokongan internasional hana tamita. Malah ngon Belanda nyang na sejarah tameukaru. Ha, tapeugah kafé nyoe, kafé jéh, tinggai bak awaknyan jeuet. Ha, nyoe pola-pola meunoe keuh uroe nyoe nyang lôn harôh buka mindset bansa Aceh. Bék sampai deka-deka tiep uroe geutanyoe bèk khuh. Ha, hana jeuet takeureuja bak RI. Karena geutanyoe mantong RI. Lagèe awaknyan jeuet keureuja lagèe di Australia. Abu Salam tinggai di Australia, jeuet keureuja di Australia. Awak tinggai di Denmark, jeuet keureuja di Denmark. Malah aneuk jak sikula bak kafé. Dum jeuet, sedangkan ureueng di Aceh han jeuet ipeugah. Nyoe pola-pola menyesatkan nyoe keuh bèk teujadi, Teungku Robert. Maka lôn habéh-habéh lôn peugah haba. Masalah deka, masalah peue nyang harôh tapeubuet di Aceh. Karena lôn adalah bukti kekecewaan terakhir nyoe. Ureueng nyang korban terakhir, nyang mantong udép, nyang mantong mampu kupeugah haba. Le that ureueng-ureueng korban, seulama nyoe na nyang ka sakét, hana mampu lé peugah haba. Atawa mampu, hana beuhe lé cok risiko. Lôn beuhe kucok risiko. Kuramah Bureubeucah, 3 thôn terakhir kuramah Bureubeucah. Untuk kupeutrang masalah Aceh uroe nyoe. Apa pun risiko. Alhamdulillah mantong geujaga lé Allah. Dan uroe nyoe ka sép. Bèk lé na teujadi pola-pola kebencian, permusuhan sesama aneuk bansa. Peukong kali keukuatan, keukuatan ideologis. Nyoe nyang lôn maksud, Teungku Robert. Nam ho? Ya, moho, moho Abi, bak lôn dan untuk bansa-bansa Aceh nyang laén, deungoe, pahami peue-peue mantong nyang geupeugah lé Abi, nyoe ureueng nyang muphom, kon ureueng nyang meutiré-tiré, ureueng nyang teurjun u dalam, baru geupeuteureukkan suatu peukara. Lôn sebagai generasi dan pendukung, lôn sokong peunoh. Apapun tujuan droeneuh untuk bansa Aceh, nyoe dukungan bak lôn 100% demi Allah. Subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar. Bang Jaki. Nyang ureueng nyang miyueb. Bang Jaki. Nya. Nyoe kan nyang uroe nyan nyang nyan keudroe ka ijok bak lôn, bak akun lôn YouTube kan. Nyoe ci rekod nyoe. Ya. Kiban cara aku rekod lé? Kiban cara aku rekod? You rekod bak ureueng yub mantong. Bak ureueng rekod. Ha. Jadi kan, sebenarnya jih jatah droen lhèe neuk uroe nyan, memang ka hana untung droen lhèe neuk. Aduh, sineuk lé uroe nyoe kan. Kan jok nyang sineuk, leubeh geulang sineuk. Nyang apa? Oh, ya, jok gobnyan nyoe, tapi hana peue droen na laén le. Nyoe ah, kan rekod tau. Ah, rekod, rekod siat, rekod siat. Baru rekod. Rekod lom. Baru rekod beuh. Ha. Ka okey. Eh, bloe Jaki, tadi tinggal. Thank you, thank you, thank you, brother. Ha. Beuh, ka beuh. Luar biasa. Ai, ureueng hana boh kuréng, tetap dihargai. Ha? Nyan kheun kon berarti lôn harôh kuamita nyan, droe leubeh inoe Abu Salah hidup kan? Nyan kheun penghargaan. Ai, nyan ka talông, nyan hadiah dari nyang uroe nyan kan teusoe keudroe ngon Ibrahim Sawi. Hah? Ya, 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 ya. Okey. Okey, super elegan. Nyoe meunan bansa Aceh, beusaléng beuhuyum, beusaléng meuhargai. Keumbali lôn nyang beusatu bak 02 nyoe, apapun alasan geutanyoe, hana cara laén. Nyang na keu sinoe. Nyoe keu sinoe nyang na. Laén hana teupat teungku. Jadi harapan lôn bak ureueng droeneuh, mari tanyoe tameuwa-wa. Ha, tameukhém-khém, tameuseunang-seunang até teuh. Bahwa uroe nyoe harôh talanjutkan perjuangan dengan bersatu rakyat, bersatu tentera, bersatu santri, bersatu mahasiswa, bersatu ulama. Saboh keumando jih, hana meucéh ramé-ramé that jih. Maka uroe nyoe, habéh-habéh lôn peugah, lôn ka lôn tamong bak 01 nyoe, nyoe hana harapan sinan. Hanjeuet keucuali sinan mungken Bang Wandi, keucuali mungken di sinan na Muhammad Nazar, keucuali mungken na sinan Musana Tiro, na mungken sinan nyang laén-laén di luwa nanggroe. Ureueng-ureueng tinggai di luwa nanggroe balek keunoe u Aceh, jak mat keukuasaan lewat gubunur parti, ureueng nyang na ideologis. Mungken saja nyoe hana tapeujatoh keu Muzakir Manaf, rhot keu ureueng laén. Tapi nyoe kana dua boh kandidat sagai, kana Muzakir Manaf memang nyoe adalah seunang hana seunang sebagai panglima nyang uroe nyoe na keumando meuyub mantong, dan di meuyub na teuntra-teuntra mantong, na rakyat nyang meuharab-harab bak Muzakir Manaf, maka ka wajar droe jeuet tapiléh bak 02. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang di sabe. Nyoe lé peureulée lôn peutrang di sabe. Jadi kon berarti di lôn sinoe ka kucok tim sukses atau lôn ka ibayeue. Hana lôn. Watée nyan adoe lôn Abu Salam nyoe mantong na lagée sinoe. Kiban dipeugét saboh question atau pilihan, choice. Dipeugét pilihan. Hai Adun, Kanda kheun, Cut Bang, droe neutôp mulot mantong. Bék neukheun sapeue lé. Karena ilôn pada prinsip mantong hanjeuet itôp mulot lôn pada saat nyan. Sagai-sagai hanjeuet. Karena ilôn gohlom sép watée untuk lôn buka sejarah nyoe, baru lôn keumbali bak sejarah nyang beutôi. Maka barangkapeue jeuet tawarkan. Ureueng nyang padub boh malah itawarkan. Mungken lhée atau padub itawarkan. Lôn teutap hanjeuet kupiléh nyan. Lôn leubeh göt bék kabi sapeue. Nyoe teutap lôn dalam peugerakan lôn, karena awak droe ka hana kateupeue. Pajan lôn cok ending jih. Maka bak saboh video na lôn peugah Abu Salam. Bak saboh video jeuet seutôt video 350 boh video. Di lôn terakhir lôn peugét perlawanan adalah tanggai thon 2024. Nyoe thon kebangkitan. Lôn ka lôn persiapkan langkah-langkah jih. Maka ternyata bak thon 2024, ternyata dua boh kandidat sagai. Ban dua boh kandidat nyoe ka sép keuseumpatan di lôn. Ketika lôn kutamong bak 01, nyoe hana harapan. Maka lôn eu lah bak 02 keuh nyang seunang hana seunang harôh tabalek keunan. Nyoe pandangan lôn, jeuet neukalon bak video lôn, jeuet neuseutôt bahwa thon 2024 adalah thon kebangkitan bansa Aceh. Meunyoe thon nyoe hana bangkit, pak luyak plus, hana ka ék lé tapeugét masalah Aceh. Nyoe meunan Abu Salam lôn peugah. Jeuet seutôt bak video lôn, bak 350 boh video lôn peugét. Nyang meunan jeuet lôn sampaikan. Lanjut. Thank you keu rakan-rakan nyang bunoe, nyang kirém saleuem lôn. Terima kasih. Lôn nyoe kan di Nagan Raya nyoe, aduh, Nagan Raya. Yo, saleuem, saleuem keu barisan nyan. Kau jih kirém saleuem lôn. Nyoe ngon panglima, ngon panglima-panglima Nagan nyoe ka dari beuklam nyoe, meunoe jak ba seumayang bak meuseujid pasukan tempur nyoe, bak jak peugah ureueng saja umbus, pane na. Jak keunoe peugah lewat nyoe umbus nyan nek cukup lé punggong tu lah. Jak mangat itu. Ya, kan lôn peugah, geutanyoe sikap ideologis nyoe hana istilah demokrasi. Meunyoe ka meulanggar harga diri, meunyoe ka digidong-gidong harga diri dan marwah, saboh teuk meunyoe ka ingin na indikasi keuneuk peuhanco ideologis, nyoe hana peureulée teurimong lé demokrasi di Aceh. Karena nyang Jakarta itu peue? 25 ribée keureubeuen bansa Aceh hana tapakai demokrasi nan nyang ka meunyangkot harga diri. Meunan cit siboi, bék jak peuleceh-peuleceh bansa droe jih. Bék jak reundah-reundahkan bansa jih. Bék keuneuk jak kheun-kheun keu peujuangan jih. Hah? Nyoe nyang peureulée paham. Maka lôn peugah bak PT lôn, nyan peuhareuem meunang. Hah? Dan hareuem talo Muzakir Manaf nyang jeuet teurimong meunang. Nyoe ureueng ideologis peugah haba. Karena nyoe ka meunyangkot harga diri. Nyoe ka meunyangkot marwah. Nyoe ka meunyangkot deungon ideologis lôn peugah. Hanjeuet jak pakai-pakai, oh, nyoe tayong ureueng demokrasi. Hanjeuet karu-karu. Meunyoe hana meurusan ngon akidah, ngon harga diri jeuet. Meunyoe hana meurusan deungon marwah jeuet, meunyoe hana meurusan deungon ideologi jeuet, demokrasi. Nyoe kai meu'en adalah meunyangkot deungon harga diri bansa Aceh uroe nyoe. Siboi keuneuk jak injak-injak harga diri, siboi keuneuk injak-injak marwah bansa Aceh, siboi keuneuk jak injak-injak ideologi, hanjeuet teurimong nyoe oleh bansa Aceh. Nyoe na muphom? Nyoe lôn lakée meu'ah hana lôn piep ureueng, kana peue, enteuk até ék keunoe kan. Oh, nyoe na Rapenyek. Rapenyek nyoe ureueng dari 01, Adinda nyang lôn peugah bunoe, bahwa nyoe beujeuet keu saksi droe keuh, bak saboh uroe nyoe jak meurumpok ngon droe keuh, nyoe beuka teurimong, nyoe Rapenyek nyoe, nyoe aneuk Keumuen Teungkulah. Aneuk Keumuen Teungkulah nyang lôn peugah bunoe. Nyan ci bi keuteurangan Teungku Rapenyek. Jroh, banyak ki jroh jeuet, tameurumpok enteuk. Pokok jih meunyoe Mualem meunang kan, Aceh nyoe tabangun saban-saban. Kiban nyang hawa droe banyak ki dalam nyoe, komandan nyoe. Seubeuna jih ban lôn peugah, komandan nyoe, nyoe. Bèk taseurah sabab Mualem. Na ureueng-ureueng nyang geujok, nyang geupeutrön lapangan untuk meupeusaboh komandan, untuk membina komandan nyoe. Nyoe dalam proses. Jinoe meunyoe péng mak jaroe, hana kiban taproses, ka meunan. Mandum-mandum péng. Maka jih uroe nyoe, geutanyoe dua uroe teuk simeunoe lé, nyoe bah meunan droeneuh lé, watèe ka jeulaih mandum teuk tahubungi droeneuh. Kiban saban-saban inoe tapikul beban komandan nyang na di Aceh kan. Han, maksud jih meunoe, hana meupeumeh moh droeneuh lé, droeneuh cukup bak sosial media meunan lawan-lawan awaknyan padum uroe teuk sampai tanggal 27, ya kan. Di kamoe bak lapangan, kan maksud jih lôn hana kuhargai droeneuh. Oh, jinoe masalah umu. Maksud jih meunyoe menurut lôn ka cocok droeneuh, rileks, cukup dengan bahasa droeneuh mantong, lisan droeneuh cukup berbisa untuk bansa Aceh. Karena kaseb ngon lisan mantong. Teunaga bah kamoe. Göt, nyan adoe deungoe ilèe pernyataan nyoe aneuk Keumuen Teungkulah nyang sajan awak Rapenyek nyoe. Deungoe peue salah lôn peugah tu hana. Coba silakan Teungku Rapenyek bi keuteurangan bacut Cik Wan nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, silakan. Ka beutôi awai kamoe bak 01 kan? Karena na beliau, presiden geutanyoe Syekh. Jadi meukontak komunikasi, tapeurapat lé inan mandum peureuté aneuk Keumuen Teungkulah nyoe deungon Syekh. Nah, jadi demi suroe keu suroe kamoe sampai dipeuteubiet mandat SK. Dalam dipeuteubiet SK nyan untuk kepentingan pribadi awaknyan, untuk permainan politik. Jadi sabe-sabe lôn jak bak Syekh, lôn teumanyong. Karena relawan nyang tabentuk Syekh 23 boh kabupaten kota untuk tim pemenangan Pak Bustami. Dan sampai jinoe dan hana dihargai, tanyoe diadang sabe dan tidak ada perjelasan. Nah, dan di Kosar pih lempar batu sembunyi tangan. Nah, dan Syekh Peue barang gapeue, uroe nyoe kamoe kan akan memundurkan diri bak 01. Kiban pengarahan oleh Pak Presiden. Sabab kamoe nyang peukeue keunan Pak Presiden, kamoe telepon meurumpok. Ya. Dan uroe nyoe kamoe ka lheueh meucok sikap dum. Trok droe keu aneuk kumun Teungku lah. Ka lheueh membubarkan diri. SK-SK na lôn peuleumah bak droen Pak Presiden kan? Ya. Kamoe mengundurkan diri, berarti uroe nyoe Bapak Bustami nyan tidak ada untuk dipikir keu bansa Aceh, nyang dipeukong PP uroe nyoe. Dan kombatan nyan untuk keu topeng mantong, untuk keu tiang. Jadi, kesimpulan jih, hanjeuet tadukung nyan seungsara bansa Aceh. Ya, sabab uroe nyoe peue barang gapeue, Aceh nyoe bak jaroe panglima. Bak Mualem. Göt, lôn peukuat bacut Teungku Abu Salam, nyang ingin awak nyoe memang baroe lôn na lôn peugah. Karena na dari pihak nyang hubungi lôn, kuceki payah neuwoe man droeneuh, neupeugöt pernyataan bacut deungon aneuk-aneuk kumun Teungku lah dan ureueng-ureueng laén nyang seulama nyoe mungkin sajan ureueng droeneuh. Lôn peugah, tanggai 25 jeuet lôn woe. Bèk hana lom maté, mit mantong nyan. Mantong siat. Jeuet neupeurayeuk siat, na peue keuneuk peugah. Na peusan. Neupeurayeuk siat mantong, hana trép. Jadi, uroe nyoe, lôn pasca kuwoe 2 thôn keunoe, bak untuk kemenangan Mualem atau tapeugöt nanggroe nyoe, na sajan lôn sidroe ureueng nyang hana ituri lé publik lom. Tapi nyoe untuk kalangan komandan, BRA segala macam ka ituri. Ka lheueh kamoe pikir-pikir, sebenarnya jih Om Bus nyoe kon lah lawan, bukan Om Bus kon lawan Mualem. Kecil kali Mualem itu untuk dilawan oleh Om Bus. Om Bus nyoe adalah lawan gobnyan adalah Om Bas. Om Bas nyan na samping lôn, Om Bas. Silakan, Om Bas. Kiban pandangan droeneuh? Halo, Pak Seki. Nyoe Om Bas. Jadi, sebenarnya Pak Seki kan, nyoe sebenarnya lôn Om Bas. Jadi, nyang peureulèe lôn neuk peugah uroe nyoe Pak Seki, bak droeneuh, mungkin rakan-rakan min ai depu. Sebenarnya, Om Bus nyan tidak pantas untuk melawan seorang panglima Gerakan Aceh Merdeka, yaitu Mualem. Itu beliau tidak pantas sama sekali. Ya, lawan Seki sebenarnya itu Om Bas, oh, lawan Om Bus tu sebenarnya Om Bas. Iya. Sama Om Bas pun kurasa nggak pantas juga. Jauh kali kalah dia. Karena apa? Dia tu orang katanya orang intelektual, orang birokrasi, pokoknya orang ada sekolah lah. Masa bicaranya kayak gitu? Kan memang sangat-sangat tidak pantas tu, Pak Seki. Makanya sebenarnya lebih baik dia lawan Om Bus, lawan Om Bas saja. Itulah pesan saya, Pak Seki. Pokoknya, super elegan. Pak Seki super elegan. Insya Allah Mualem menang, bangsa Aceh kita merdeka, Pak Seki. Amin, amin. Ya, Om Bas, lupa Om Boy. Om Boy, bacut Om Boy. Lupa Om Boy. Kiban, Pak Seki? Ya, kiban? Katé hana Om Boy, ya. Ha? Kan, ureueng nyan peue kon nyan kon na pernah empok dia. Ya, betul, betul, betul. Boleh, ya? Okey. Okey, lanjut, lanjut, lanjut. Berkomentar lé, lanjut. Beri penerangan bacut. Jadi, meunoe, komentar lôn bacut sagai. Ya. Mengingat kisah setelah, apa ikheun, setelah pemanggilan dari watèe nyan bak BPKP di Banda Aceh. Alèh nyan beliau berangkat ke Jakarta dan merayu-rayu dan meminta untuk dijadikan Sekda Aceh bak Mualem. Nyan na lôn-lôn rumoh nyan di Grand Millennium ah. Daerah Jakarta Utara. Oh, Jakarta Utara, ha. Tingkat, beu hana salah lôn 31. Bak rumoh nyan hanya lhèe droe sagai malaman. Om Bus, Mualem dan lôn. Jadi, watèe nyan neu secara pembicaraan kah, segala macam. Ya, lagèe aneuk miet lakèe susu bak ma. Meunan lah. Ya, kah? Merengek-rengek meunan, eh? Jadi kesimpulan jih, geuintat kamoe keudéh u yup bak lobi, kamoe balek u Sahid. Jadi kesimpulan jih, geuseumiké ilèe watèe nyan. Karena nyan kan baru pendekatan segala macam lah. Jadi nyang inti jih meunoe, inti jih tanyoe jeuet kureueng nyoe bèk tuwoe keu aneuk rinyeun lah. Di mana di situ kita pijak untuk menaiki tangga, jadi bèk tuwoe, hana Luar biasa. Trok sinan, kawan. Luar biasa. Jadi, inoe ka balek, karena begini, sidroe intelektual peugah haba lagèe nyan kah, lôn rasa hana etis, ya, ban kah. Peugah keu ureueng hana sikula segala macam kah, gerombolan preman kah. Nyan payah tapertanyakan, nyang preman nyan soe, nyang hana teuntèe untông nyan soe, ka meunan. Jadi meunyoe memang hana puas, ya, berhadapan, ka meunan. Ya. Jadi inti jih peugah haba nyan nyoe mantong. Bèk lagèe leumo kap situ. Lagèe nyan mantong komentar bak lôn. Luar biasa. Yes. Emang ka pati ya dolun. Bang Zaki, geupeugah lé ureueng Nagan, kan? Ombus nyan lagèe ilèe. Jak lam kawa uleue kan. Jak lam kawa uleue kan geupeulak geupeuleumah pu, geupeuleumah ulèe. Salah nyang uleue kan. Geujak lawan teungku, ka geupeuleumah iku, hana peuleumah ulèe. Tak perlu. Tak kata ya. Nyan lagak ya betul ya. Aduh. Jadi kan meunoe Bang Zaki kah? Meunyoe istilah ureueng tuha peugah kan, ombus nyan ilèe. Ya, ilèe ka cukup brat glue kah? Jadi ilèe nyoe istilah ureueng tuha lam kawan seungko peuleumah iku, jadi lam kawan uleue peuleumah ulèe. Jadi meunyoe sabe-sabe ilèe sama-sama glue, peue peuleumah iku, ka meunan. Jadi meunyoe peureulèe, jih Jakarta lah deh. Ya, jadi lam kawan seungko peuleumah iku, lam kawan uleue peuleumah ulèe. Jadi oh trok Jakarta ke lam kawan uleue. Jadi meunyoe bacut-bacut lengah deh, patok aju. Ya, jadi hideh peuleumah ulèe. Ya, bèk hinoe tapi bangsa dak peuleumah ulèe, ka meunan. Tapi sama-sama ilèe pun peuleumah ulèe, ka meunan. Betul. Lagèe nyan lah. Jadi nyoe, Boy, pesan lôn, Teungku Boy. Kepada kubu 01. Jadi, tanyoe walaupun kri beurakaban nyoe, yang pertama bangsa Aceh ya. Jadi bèk na kata-kata yang memang menyakitkan kepada bandum kombatan. Ya, ban. Karena gata duek beureukan sekda dan PJ nyan pih beureukat kombatan. Ya, bèk na istilah ureueng bangai, ka meunan. Jadi meunyoe istilah ureueng bangai, sidroe ureueng intelektual nyang tadeungoe carông jak bak ureueng bangai, jak lakèe jabatan. Berarti kan kiban cara nyang lagèe nyan, ka meunan. Tapi ureueng bangai nyoe mampu diupayakan untuk gata, ka meunan. Jadi bèk, tanyoe inti jih beumeusoe droe dan beuturi droe kah? Lagèe nyan Bang Zaki, boh. Nyan komentar dari lôn, 24 droen ka jeuet beurangkat keunoe Aceh. Inoe, apa? Oke, lanjut. Boh, nyoe ramé that, Bang. Oke. Kamoe di Nagan nyoe, baru woe dari Tapak Tuan. Oke, oke. Kampanye di sini. Bang, singoh kamoe di malam nyoe di Meulaboh. Singoh nyoe menurut aku kan, Gayo Luweue beurota hana pat duek kini nyang bak lapangan Stadion Seribu Bukit nyan di Blang Kejren. Jadi hana pat apa, butuh jaréng kah? Ban. Jadi meunyoe geutanyoe meunoe istilah jih. Tanyoe le acara nyang dipeugét buet rakyat, buet bangsa teuh, kadang-kadang hana sempat geuhadiri buet peutinggi, maka terwakili dan terwakilah, ka meunan. Tapi meunyoe pihak blah deh, ada dipeusapat ureueng, ditarik massa segala macam kah? Meusom yub meunasah. Ujong-ujong cong, ka meunan. Ban. Awaknyan payah peukumpol ilèe. Meunyoe tanyoe hana, insya Allah, ha? Insya Allah, meunyoe tanyoe belum. Ya. Hai, dia lam garis perjuangan, lam garis ideologi, lam garis marwah, lam garis harga diri. Jadi nyan tetap pasti kekuatan bersatu dengan sendiri jih. Awaknyan hanya di peukheun saboh, peukheun nyoe lôn kheun beurokon, awaknyan hanya dikambing hitamkan mantong. Jadi nyang iba nan GAM, nyang iba na PP aneuk miet. PP nyang dikumpôi mandum wilayah ijak di saboh teumpat. Meunyoe meunurot lôn, meunyoe sidroe dua nyang ka keunan dak jeuet beubagaih trok ilham nah. Ya. Beubagaih Bèk sampai salah jalan, sisat ureueng ubena kah? Gara-gara nyoe, kah meunan? Ya, ban. Jadi, meunyoe meunurot lôn ka jeuet woe, kah meunan? Insya Allah, lam padum uroe nyoe, meunyoe neuwoe leubeh jroh. Ya, ban. Bèk malèe deh ngon aneuk cucu lagèe nyan, kah? Tanyoe ka tuha-tuha, nyoe, kah meunan? Bèk alèh tapeudong, tareuleuh keudroe. Bèk rencana peugöt rumoh tu, ék lam rumoh, kah meunan? Jadi nyang na mantong luwa, nyang mantong-mantong lom sadar ka jeuet woe. Jadi uroe nyoe bèk lé tapeutrôt nafsu sektoral, kah meunan. Jadi uroe nyoe harus pike ambisi keu bangsa, keu jroh, kah meunan, keu masa hadapan. Lagèe nyan Mak Syeki, bah. Good. Pokok jih, jadi, bersemangat dan berjuang, dan terus berjuang, kah meunan. Repenyek kacok telepon. Nomor repenyek nyoe cok telepon, kadang-kadang awak droe keu untuk na komunikasi, nyoe aneuk kumon gula. Awak droe jeuet ka telepon-telepon siat, aneuk kumon gula. Almarhum. Nyoe ka sajan nyoe. Itu nyang mantong lumbôi awai beuh. Lumbôi biasa. Oh, ha, nyoe repenyek nyoe cok lumbôi. Repenyek nyoe na lam grup aneuk kumon gula. Beujeuet ka komunikasi ngon awak droe. Aneuk kumon gula. Oke. Gèt, Mak Syeki, beuh. Lanjut, lanjut, beuh. Tengok lam telepon. Siap. Agak, hana paih deungoe repenyek. Mak Syeki, Mak Syeki. Ha. Nyoe pantun, pantun macam pantun, wah. Pendek, pendek. Hai, Abu Salam, deungoe lôn lé. Ha. Nyan na repenyek ya tu, nyoe grup aneuk kumon gula, neucok lumbôi droe, jeuet neubi telepon-teleponan siat. Jeuet neujok lumbôi, neujok lumbôi. Bah, lôn jok lumbôi, bah. Jeuet. Okey. Padeungoe pantun lé saboh. Ha. Na cicém pala hai Bang Syeki ateueh bak kiro. Enggang saho Bang Syeki keudeh ateueh bak bangka kan. Bèk that taduek, bèk that tameulaloe, bak tanggai 27 nyoe, tapiléh lumbôi dua. Dah peugah? Mantap. Mantap. Abu Salam. Oh, Abu Salam. Nalun. Oh, Dek Igam tanyoe, ho lé. Ho ka Dek Igam tanyoe. Dek Igam tu. Hai, tanyoe peugah bak nyan, bak nyan droeneuh, hoi. Oh, Bang Boy, keu jih Bang Boy. Oh, Bang Boy, Bang Boy nan Dek Boy ah, Dek Boy lôn ah. Om Boy, Om Boy, nyoe pat Om Bus, Om Bas. Nyoe Om Boy. Nyan. Lawan Om Bus. Nyang tanyoe peugah haba, ho, nyang tu. Lôn lakèe idin lé beuh. Ya, dia lôn kirém lumbôi Abu Salam beuh. Repenyek lôn kirém lumbôi Abu Salam beuh. Gèt. Lôn na kegiatan bacut nyoe beuh. Betul, betul. Jeuet, jeuet. Assalamualaikum, Mandum. Abu Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hoi ka lé ikèk kueh keunoe nak peugah haba ngon jih tanyoe siat, hoi. Teungoh peugah haba ngon telepon ah. Ai, nyang di miyueb lôn lakèe meu'ah kan hana lôn pèk mandum kan. Nyoe nyang pèk nyoe soe kan. Jadi meunoe, bèk mengganggu Komar kan. Jadi tanyoe meunoe. Ketika beda pandangan pendapat bagi lôn hana meudalèh. Tetap nyang lôn sampaikan nyoe ketika cocok nyoe lôn peukuat. Meunyoe hana cocok, cok alasan droe masing-masing. Tapi beuneupham. Peue hana meudalèh, Syeki? Kok brat meudalèh bak kah nyan? Kok brat meudalèh bak kah? Awak TA awak 01 langsung ka tiep u yue peue ka peugah haba geuntot. Ha, nyang ka lom. Nyang ka lom. Nyang ka eu ka rhot laju. Nyang ka rhot laju berarti. Hana payah ka lakèe. Nyang ka hana payah ka lakèe. Bui nyang kupeugah sayoe. Tahadiri ya. Ai mi, gini, tahu kiri tahadiri. Tahu kiri punya. Kau punya tahadiri nak konfirmasi bak bidang. Jadi nyan keuh geupeugah, aneuk miet ban su pusat. Nyan ureueng hana salah lôn cit darah transmigran nyan. Ha, ban kupeugah mantong, masalah sidroe keu beda pandangan pendapat hana lé. Nyang bèk ka seurang lôn. Karena lôn nyoe kon gubernur, kon calon gubernur. Lôn presiden, ureueng nyang na lam ideologi Aceh Merdeka. Kon nyang kupeugah, nyoe teungoh tabahai teuntang pilkada 01 02. Karena menurut lôn, pengamatan lôn, amati lôn, bansa Aceh harus bersatu kembali. Nyan menurut lôn, kembali nyang jeuet tameusaboh sinan na keu 02. Karena secara kinan. Hai ureueng Mualem ni leh. Ureueng Mualem ni. Bom sabah. Ya. Ku yak peugah kamoe. Malem cit. Lama majé. Ah, bereh, bereh. Bereh. Nyang laén lakèe ék, nyang kira-kira sép syarat lagèe nyan jeuet ék hana meudalèh. Lôn peuék. Ha, lôn peupunoh nyoe. Nyoe lôn peupunoh. Ya, lôn peupunoh nyoe. Soe lom? Soe lagèe ék lom? Bang Syeki ka diancam lé. Pane na Bang Syeki selama nyoe ancam 02 sehingga kamoe sama-sama nyoe bekerja sama nyoe untuk pemaju pemakmur Aceh. Hana nyang ancam, hana nyang ancam. Awak 02 kok gak kai, eh? Nyoe manyang ancam 02 han lé penjara di Aceh. Nyoe penting kan? Nyoe mandum lôn peuék, asai nyang meuetika keunoe, ék keunoe nyang meuetika mantong. Masalah beda pandangan politik, ka lheueh teupeugah. Hana mungken 5 juta tapeutamong lam 02. Karena sinan na aneuk transmigran, na ureueng nyang hana meu'oh saoh lom, hana geutu'oh saoh. Ha, jadi, nyang sangat penting, di sinoe 02 nyoe adalah alasan untuk tapimpin Aceh nyoe, semoga Aceh ukeue beujimat lé ureueng-ureueng ideologi. Nyan adalah pengamatan lôn. Cocok, lanjutkan. Hana cocok, hana meudaleh. Peue ka habéh dah. Lanjut, ngon lôn peuék mandum, lanjut. Nyang ka lakée berteman, nyang hana lakée berteman, hana peuék. Ya, salah dulu. Ah, oke. Ya. 02. 02. Satu, dua. 02. Bang, bèk watèe ka hana saban pikiran, bèk beutôi-beutôi yub. Eh, kalom. Bèk khusus ngon boh. Nyang bèk ka seurang pribadi lôn. Kon ban lôn kupeugah tok, saya peugah bah. Bèk khusus ngon ulèe boh. Eh, kalom. Asai alasan, hana masalah. Beutôi alasan nyang penting, bèk keu-keu. Kan ban lôn peugah, nyang keuban meu'en, meu'en. Kondom duma. Hana, hana lawan, eh? Kali geupeugah, ka geupeuingat meunoe kon. Bèk ka peugah nyang kon-kon. Geutik patah keuieng.